Tšau! Mina olen Maris Tammet, õnneliku elu ja siis enesearmastuse teejuht. Mis see siis tähendab? Tähendab seda, et ma aitan läbi enesearmastuse ehk siis sisemise töö jõuda õnneliku eluni. Ma annan siis, jagan neid nippe, tehnikaid, aitan sul välja tuua sinu varjuküljed, millega on vaja tegeleda selleks, et sa saaksid elada õnnelikku elu, mis siis sind ennast takistab, et ma oskan neid näha, ma oskan nendega tegeleda. Ma loen väga hästi siis inimese hingepõhja, mida ma olen osanud teha siis tegelikult noorest saadik, aga ma hakkasin seda kartma ja siis ma ei lubanud endal seda enam nagu teha, sest ma hakkasin seda kartma, et kuna mina oskan seda, siis ma arvasin, et kõik teised oskavad ka seda kergusega teha. Ja siis ma lõpetasin selle tegemise, keelasin endal nagu teha seda, sest tänu sellele siis ma olen kuulnud ka väga palju siis kriitikat ehk siis saanud, ühesõnaga mul on öeldud, et ma olen creepy ja mida kõike muud veel läbi selle, et ma lihtsalt näen inimeste siis varjukülgi, ma näen, mis toimub nende hingepõhjas, ma näen nende potentsiaali, et milline on iga inimese potentsiaal, siis ma näen samamoodi, mis on need valukohad, valupunktid, kust tegelikult inimene välja tulnud või mis on tema sees siis peidus, mis vajaks tervendamist selleks, et ta pääseks oma potentsiaalile ligi ja õpikski siis iseennast nagu päriselt tundma, sest läbi kõikide valupunktide, kõikide siis traumade, haavade ja emotsioonide taha jääb peitu meie potentsiaal ja meie tõeline mina. Kuid minu eesmärk ongi aidata need loksutada lahti, need ära tervendada või eemaldada sealt need blokeeringud, mis ei lase sul näha sinu tõelist ennast. Sest kui sa näed ja koged, elad tõelise endana, siis sa armastadki ennast, sest see on tõeline, mitte see võltsversioon, mida ühiskond sinust on loonud. Sest põhimõtteliselt ongi, inimesed ei suuda ennast armastada selle tõttu, et me ei ela täielikult iseendaga, nagu iseendana, mille tõttu me nagu siis olemegi konfliktis iseendaga. Me ei salli iseennast, sest me ei ole mina ise. Meil tekib tihti, me kritiseerime iseennast, et ma peaks parem olema, ma peaks piisav olema, ma peaks tegema tunduvalt rohkem, kui ma jaksan täna. Kõik see näitab tegelikult seda, et sa oled iseendaga konfliktis ja sul ei ole õrna aimugi, kes sa päriselt oled. Lisaks sellele sa ei kasuta oma potentsiaali. Ja minu siis selle elu siis üks missioonidest on aidatagi inimestel seda siis näha, et kes nad päriselt on, kes on nende tõeline mina, jõuda sinnani läbi siis kõige selle varjukülgede ja valude ja emotsioonide ja kõige selle lahustamise. Et me eemaldame need ära, siis sa lõpuks näed, kes sa päriselt oled, sul on nagu silmad suured, oh my god, tegelikult ka, et ma olen nii imeline inimene, nii imeline hing siin maa peal. Ja läbi selle siis sa ka avastad oma potentsiaali, ehk siis milleks kõigeks sa võimeline oled, sest see on uskumatu, milleks sa võimeline oled. Et taevas ei ole limiit sinu jaoks, sul on võimalus veel kõrgemale minna. Ja läbi selle sa jõuad õnneliku eluni, sa hakkad elama igapäevaselt iseendana, sa kasutad oma potentsiaali, sa elad rõõmsana, sest sa teed kõike seda, mida sa päriselt tahad teha, mis on sinule täielikult omane, loomupärane, just selle tõelise minaga, mitte see versioon, mis on tekkinud nende aastate jooksul läbi siis valukihtide, läbi traumade, läbi ühiskonna mõjutuste ja kõige muu, et kes sa peaksid olema. Minu
eesmärk on siin elus tuuagi inimestes välja see teine pool, see päris tõde, mis on tegelikult varjatud siis meie nagu elus läbi, siis ongi kõikide nende kogemuste, kuigi kõik need kogemused tegelikult on üritanudki sulle tuletada meelde, kes sa oled ja millistest asjadest sul oleks vaja terveneda. Sest siin elus ei juhtu ühtegi asja ilma põhjuseta. Täpselt samamoodi see, et sa täna oled siia jõudnud selle videoni, see on põhjusega. Sa leidsid selle täpselt siis, kui sul seda oli vaja, täpselt sellel hetkel ja täpselt see info tuleb täna siin välja, mida sul on vaja kuulda. See on kõik põhjusega, kõik siin elus toimub põhjusega. Sinu tee tõi minuni sind just nüüd, sest sul on vaja seda kuulda, sul on vaja saada loksutust, et kuule, sul seal sees toimub midagi. Ja minu puhul ongi see, et ma näen inimeste siis varjukülgi, mida me ei taha ise näha. Me ei taha vaadata endasse, sellepärast, et kuidagi need luukered, mis sinna me oleme nagu peitnud, alla surunud, maha matnud, need tunduvad nii jõudsed. Kuid tegelikkuses on see, et kui me need kätte võtame, hakkame endasse vaatama, tegelema endaga ja nende varjukülgedele rohkem tähelepanu pöörama, siis me suudame need varjuküljed muuta oma tugevusteks. Ehk siis need muudavad meid miljon korda paremaks, kui me nendega tegeleme ja neile otsa vaatame. Siis nemad suudavad meid aidata jõuda siin maailmas nagu ikka, ma ei tea kuhu. Et igal inimesel on oma see, kus nad lähevad, et see kõrgused ja mida nad saavutavad sellega, see kõik on nagu igal inimesel oma. Aga läbi siis nende varjukülgede, kõikidest nendest asjadest, need traumad ja haavad ja kõik, mis meil on, igal inimesel siis nende eluaastate jooksul tekkinud, need, kui me nendega tegeleme, need tervendame, nendele otsa vaatame ja neid aktsepteerime, õpime neid tegelikult teatud määral ka armastama. Sest need tegelikult loovad lõpuks meist väga suure nagu tugeva osa, mis aitab meil jõuda selleni, kuhu me tahame jõuda. Õnneliku eluni, sealt veel edasi kaugemalegi. See kõik aitab kaasa. Kuni sa oled valmis seda tegema. Minu puhul ongi see, et ma olen noorest saadik näinud inimestel niimoodi, et ma vaatan inimesele otsa ja siis ma näen läbi silmade, et see ei ole vale, et läbi silmade on näha hinge põhja. See on täitsa tõsi. Olen seda nagu aastaid näinud või nagu ikka väga noorest saadik, kuni ma siis mingi hetk keerasingi selle lukku, et ma ei lubanud endal seda teha, sellepärast, et see muutis mind teistsuguseks inimeseks, et ma olin teistsugune. Ja ma kartsin seda, et siis mind ei aktsepteerita ja see on halb asi ja nii nõme ja siis tänu sellele ma olen ka sattunud erinevatesse tülidesse ootamatult, sest lihtsalt ma olen toonud inimeses välja tema varjukülje, nagu talle teadvustanud seda ja ta ei olnud selleks valmis või siis ta ei tahtnud seda teada. Aga see oli siis, kui ma olin noorem, kui ma ei teinud seda nagu teadlikult, vaid lihtsalt see tuli automaatselt välja. Tänasel päeval ma seda kasutan rohkem nagu teadlikumalt, et õiges olukordades, siis kui inimene on ise valmis, kuigi on ka see, et inimene on nagu alateadlikult on ta valmis, tal on seda vaja, aga kas siis tema ego seda on valmis kohe vastu võtma, see on nüüd iseasi küsimus, et alati ei ole. Ja mille peale siis inimesed trigerduvadki, täpselt samamoodi, kui sa oled siin selle video jooksul trigerdunud, et mis mõttes, siis see on väga vajalik, see on põhjusega, see ongi see, et ma puudutan sinu siis valupunkte, sinu varjukülgi, mis on sinu sisse maetud, mis tegelikult on sellisel kujul, nagu nad on seal sinu sees, kahjustavad sind. Need kahjustavad sind.
kui sa tervendad nad ära ja muudad nad enda tugevusteks, et sa tegeled nendega, siis nad hoopis tugevdavad sind. Aitavad sul jõuda sinna, kus sul on vaja jõuda. Kui nad on tervendamata siis, ja tegelemata, siis nad kahjustavad sind ja nad toovadki igasuguseid ebameeldivaid olukordi sinu ellu, et pidevalt hoida siis sinu või näidata sulle hõbekandikul, näe, vaata, sul on vaja sellega tegeleda, selleks, et sa jõuaksid selle eluni, mida sa päriselt elada tahad. Et see asi hoiab sind tegelikult tagasi. Et kuidas ma kõige kergem, kuidas seletada seda, on see, et kui sa nüüd mõtled oma elu peale, et mis su elus praegu toimub ja sul on kuskil kohas võib-olla terve elu, võib-olla ainult mingi kindel eluvaldkond, mis on nagu paigal seisab. Et kuidagi nagu asi ei liigu, ei ühele poole, ei teisele poole, aga ta ei ole meeldiv, aga samas ta on nagu selline teatud määral nagu turvaline, et otseselt ei oleks vaja ka liigutada, on ju. Et võtame kas või näiteks töö näite, et sa töötad ettevõttes ja sulle üldse ei meeldi see töö, aga raha on vaja ja siis sa nagu nagu tööpäevadel käidki siis see teed oma rutiini ära, on ju, lähed tööle, tuled koju, oled surmani väsinud, absoluutselt ei meeldi see töö, kirud põhimõtteliselt kõike. Aga samas mitte midagi ei tee sellega. Ja siis töö juures pidevalt juhtuvad mingid asjad. Kogu aeg on mingi jama taga. See kõik on puhtalt see, et sa oled mugavustsoonis kinni, et sa ei ole valmis sealt välja astuma, aga see töö ei ole sinu jaoks. See töö on puhtalt siis sinu nende nii-öelda varjukülgede tulemusel tekkinud olukord. Kõik see, mis seal toimub. Ja kõik seal, mis toimub, see, et sa oled väsinud peale tööpäeva, sul ei ole energiat, sul ei ole tahtmist, sa ei taha hommikul sinna tööle minna. Kõik see on seotud sellega, et sa teed vastu tahtmist iseendale seda asja. Jah, ma mõistan, raha on vaja. See on elementaarne, aga sa oled nagu mugavustsoonis kinni, et sa nagu ei muuda ka seal midagi. Et sa ei taha seda tööd teha, sa ei taha seal käia, aga samas on see, et sa ei tee mitte midagi selleks, et muuta töökohta või muuta olukorda või kas siis vähendada näiteks kas või seda töötunde või otsida omale mingi muu töö või leidagi siis paralleelselt käia teisel töökohal, et vaikselt üle minna. Et see kõik, see, et sa seda ei tee, on seotud sellega, et sa oled mugavustsoonis kinni ja mugavustsooni me kukumegi tavaliselt selle tõttu, et meie sees on need varjuküljed ja meie ego. Meie ego üritab meid täiega kaitsta lihtsalt kõige eest, et see on ohtlik, too on ohtlik, ärme jumala eest seda tee. Ja ego teeb seda puhtalt meie siis varjukülgede, meie haavade, meie valu pealt. Kõik emotsioonid ja asjad, mis meie sisse on siis maetud, selle põhimõttel loob siis meie ego kõike seda, et kaasa arvatud meie hirmu nagu proovida uut asja. Kartes, et me siis kukume läbi ja nii edasi. See on puhtalt meie ego, kes loob selle, et me jumala eest ei teeks seda. Aga sellega ta tegelikult kahjustab meid, sest ta blokeerib ära meil liikuda meie elus sinna, kus me päriselt tahame. Teha seda tööd, mida me päriselt tahame. Ta ei lase meil nagu sellest mugavustsoonist välja tulla, sest meil on hea mugav seal. Otseselt midagi halba ei ole. Lihtsalt me kuidagi kulgeme. Me ei naudi seda, aga me lihtsalt kulgeme. Aga see on nii palju turvaline, et käib ka. On nagu meie ego mõistus. Ja ego, kuna me laseme oma egol siis ennast kontrollida, siis me istumegi seal ja siis me võime sealt edasi minna sinna ohvri rolli, kus terve elu on meie vastu ja kõik on nii halvasti ja kõik on nii vastik ja kõik on kõiges süüdi. Tegelikkuses mitte keegi ei ole süüdi.
meil on vaja lihtsalt enda sisse vaadata, endaga tegeleda, endas näha neid varjukülgi, mis meid tegelikult panevad siis läbi elama neid samu olukordi, mida me oma elus elame. Sest need olukorrad tulevad põhjusega meie ellu, et näidatagi, näe, sinu sees on need asjad, mis mädanevad, millega on vaja tegeleda, sest niikaua, kuni need on sinu sees, niikaua sa siit kohast edasi ei liigu. Sul on vaja sealt kasvada, areneda, terveneda selleks, et jõuda sinna, kus sa päriselt tahad jõuda. Ja kui sa küsid mult, et aga miks ma pean üldse kuskile jõudma? Sa ei pea. Sa võid kulgeda, aga samas sa ei ole rahul, sa ei ela, sa ei naudi oma elu, sa lihtsalt kulged. Sa lihtsalt nagu eksisteerid. Ja miks nagu ma ei näe pointi? Nagu kas sa näed pointi, et sa tulid siia ellu selleks, et nautida, kogeda, saada elamusi ja teha kõike seda, mida sa armastad. Ja sa raiskad lihtsalt oma elu ära sellega, et ma lihtsalt eksisteerin. Nagu lihtsalt kuidagi kulgen siin. Virelen ja kulgen ja siuke. Et ma ei, lihtsalt nagu, see ei ole selleks, miks sa siia tulid. See ei ole selleks, miks sa siia ellu sündisid. On põhjus, miks sa siia ellu sündisid, see, et sa saaksidki nautida elu, teha seda, mida sa armastad ja jagada endas siis seda tõelist puhast armastust läbi siis selle, et sa elad iseendana ja teed asju, mida sa armastad. Aga sinna me jõuame sellisel juhul, kui me hakkame siis tegelema oma varjukülgedega, oma haavadega, oma siis traumadega ja lahustama siis emotsioone, mis meie sisse kinni on jäänud. Ja mina siis isiklikult näen inimestes neid varjukülgi, ma näen, kus need on tekkinud, ma näen, kus need haavad on tekkinud, kus on need traumad tekkinud ja kuidas siis nendest terveneda. Enamus nendest asjadest, mitte nagu üks-ühele nüüd sinu loole, sest igal inimesel on oma lugu, aga siis enda loo põhjal, enda elu põhjal olen ma väga palju asju siis läbi kogenud enda peal, millest ma olen pidanud tervenema. Ja selle tõttu on mul palju kergem ja lihtsam siis teisi nagu juhendada, olla siis teejuht, et kuidas siis tulla sealt või tervendadagi iseennast, tulla sealt sellest kohast välja, et muutagi need varjuküljed oma tugevusteks, mitte nõrkusteks. Ja kõigele lisaks ma näen iga inimese tõelist potentsiaali. Ehk siis seda, milleks kõigeks sa päriselt oled võimeline. Ja sealt veel edasi. Kes on sinu tõeline mina? Mitte see, mis on 1000 maski taha ära peidetud või nagu selles suhtes jah, et ma näen seda, mis on nagu seal 1000 maskide taha ära peidetud. Aga ma näen ka neid maske ja ma näen, kus need maskid on tulnud. See on siis nii-öelda minu anne, mida ma siis vanasti kartsin, sest see tegi mind teistsuguseks. See tekitas mulle elus olukordi, mis ei olnud alati kõige meeldivamad ja ma väga pikalt, väga kaua aega ei tahtnud seda aktsepteerida ja ma lukustasin endal selle ära. Kuid tänasel päeval ma tean, kui oluline ja kui vajalik see on, see oskus ja kui palju head ma saan läbi selle tegelikult inimestele teha. Aidata inimestel siis jõudagi, näidatagi seda teed, et kuidas nad saavad jõuda tõelise endani, enesearmastuseni ja siis nende unistuste eluni, õnneliku eluni. Ja siinkohal väga paljud inimesed ei mõista nagu seda enesearmastuse. Miks mul seda üldse vaja on? Enesearmastus on kõige puhtam energia siin maailmas üldse.
läbi enesearmastuse, kui sa suudad iseennast armastada tõeliselt, mitte niisama, et ma peeglis, ma armastan ennast. Ei, mitte see, vaid sa reaalselt kogu südames tunned, et sa armastad iseennast. Läbi selle sa kiirgad välja seda armastust, meeletut armastust ja sa tõmbad siis universumist ligi samamoodi seda puhast armastust. Ehk siis sa hakkad kogema ka väljaspoolt seda tõelist armastust teiste inimeste poolt, siis olukordadest ja kõigest muust. Nii kaua, kuni sul seda enesearmastust ei ole, sinu süda on lukus, siis on väga raske kogeda seda puhast tõelist armastust universumi poolt kui ka siis iseenda poolt. Et selle tõttu on enesearmastus hästi oluline osa kogu sellest protsessist ja et ennast tervendada, endasse vaadata selle armastava pilguga, vaadatagi oma varjukülgi, sest nad ei ole nad on sinu sees selleks, et sa saaksidki kasvada, areneda ja muuta nad oma tugevuseks. Aga seda sa saad teha läbi armastuse, läbi aktsepteerimise. Ei ole kõige lihtsam, eriti veel alguses, kui sul on nagu tean omast käest, kuid see muutub iga kord lihtsamaks ja see ei ole võimatu. Ja ütlen ausalt oma kogemuse pealt, siis mu elu on nii palju muutunud läbi selle, et ma tulin nagu enesevihkamisest enesearmastusse. Ehk siis ma õppisin iseennast armastama jälle. Läbi siis ongi selle, et ma hakkasin endasse vaatama, endaga tegelema, avastama, kes ma päriselt olen, sest mul ei olnud ju õrna aimugi, kes ma päriselt olin. Ja iga kiht, mida ma avastasin järjest rohkem ja kõike muud, kaasa arvatud oma varjuküljed ja kõik see pani mind veel rohkem iseennast armastama. Sest ma nägin, kui imeline ma tegelikult olen. Ja täpselt samamoodi on kõikide klientide puhul, kellega ma kokku puutun või üleüldse kõikide inimeste puhul, kelle puhul ma olen seda näinud, kuidas see protsess käib. Ja see on lihtsalt võimas, sest kõik inimesed siin elus on tegelikult imelised. Lihtsalt ongi, et nad on nii ära blokeeritud läbi oma siis varjukülgede, oma ego, haavade, traumade ja kõige muuga. Et nad lihtsalt ise ei teagi seda ja nad käituvad puhtalt siis oma valupunktide põhjal. Kõik trigerdamised, ehk siis kui inimene reageerib sinu suhtes mingi põhjusel, võtame kas või kadedus, mida siis esineb väga palju ühiskonnas, et inimene on kade, siis ta nagu kritiseerib sind. Aga see ei tule sellest, et sinus on probleem. See tuleb sellest, et temas endas on siis mingi valupunkt, mis trigerdub sellest, et näiteks mina siin, ütleme, räägin sellist asja, olen jumala õnnelik, olen rõõmus, mul on kõik hästi, aga temal ei ole. Ja siis tekib sealt kadedus ja ta reageerib selle valupunkti pealt, et ongi see kadedus, lööb välja ja siis ta panebki näiteks mulle siia kommentaari alla, et see oli mingi täis pask või et see ei kõlba mitte kuskile, sa mingi valetad, mis iganes siit hakkab tulema. Et sa ikka ei tea maailmast midagi, et need asjad ikka ei ole niimoodi. See kogu reaktsioon, kogu see kriitika, kõik need kommentaarid on puhtalt seotud selle inimese enda valupunktiga, mida siis läbi minu ta koges, ta trigerdus, reageeris sellele ja siis tekkiski see, et tema ego hakkas veel kaitsma ka, ja sealt tuligi, ta kirjutas mulle mingi sõimukirja näiteks või selle siis kommentaari, et see on puhas krepp, aga see ei vasta tõele. See ei vasta tõele, aga tema jaoks see vastab tõele. Just selle tõttu, et ta trigerdus ja tema valupunkt sai pihta. Aga mina ei ole selles süüdi tegelikkuses,
sest ma ei öelnud midagi konkreetset inimesele otse ju. Tal oli vaja seda kuulda, mis selleks, et näha seda valupunkti, et tema sees on see valupunkt. Aga kui inimene sellistel hetkedel siis pigem pöörab näpu väljapoole ehk siis teise inimese nagu pihta, siis sellega seoses tekibki olukord, kus tekib rünne või süüdistus ja valupunkt jääb nägemata. Kui inimene pöörab näppu enda poole, oot, nii, ta trigerdas mind, midagi minus hakkas reageerima. Mis asi see oli? Et sa hakkad seda ise lahustama, vaatama, oot, miks ma tahan selliselt reageerida selle inimese peale. Pöörame selle sama näite siis ümber, ütleme minu poole. Ehk siis ütleme, see kommentaar tuleb, kus mulle nagu, et see video on täis kräpp, et siit ei saanud midagi tarka. Ja et ma ei tea üldse, mida ma maailmast räägin või kuidas elu käib, Ütleme, saan sellise kommentaari siia. Ma ilmselgelt loodan, et ma ei saa, aga ütleme, et kui tuleks, siis siit tekibki see, et kuidas mina reageerin selle. Täpselt samamoodi, kui mul on mingi valupunkt, et näiteks ma ei tea, et ma arvangi, et ma ei räägi siin nagu mingit tarka juttu või mul on enda kahtlused või ma ei tunne ennast kindlalt seda tehes, siis mul on valupunktid on minu sees sellega seotud ja see kommentaar hakkab siis sõna otseses mõttes trigerdama mul neid valupunkte. Ehk siis tõmbabki nii-öelda seda enesehinnangut, hakkab puudutama koheselt, siis enesekindlust, et kuule, äkki see ei olnud hea, et äkki ta räägib tõtt. Ja siis teine pool, mis sellest tekib, on see, et minu ego läheb ründesse. Et mis mõttes keegi tuleb nagu, ma olen nii palju vaeva näinud ja kõike muud ja siis minu ego nagu hakkab meid kaitsma. Et põhimõtteliselt selle inimese pihta, et kas siis ma kustutan selle kommentaari üldse ära või vastan sinna pikalt, et mingi, mis õigusega põhimõtteliselt ütleb mulle üldse sihukest asja ja kõike muud, või hakkan õigustama enda poolt siis välja antud seda informatsiooni ja see täpselt samamoodi nagu temal tekkis see kogu olukord valupunktist, mis on siis seotud natuke kadedusega, sest ta tahaks ise sama asja teha või siis midagi sellist luua, aga ta ei julge. Ehk siis selle pealt ta reageeris, et kirjutada üldse see kommentaar siia. Ja siis minu puhul, kui ma reageerin sellele kommentaari sellisel kujul, siis minu sees valupunkt trigerdus. Aga kui siin ongi see, et ma hakkan trigerduma, näiteks saan selle kommentaari, hakkan trigerduma juba, tahaks täiega vastata talle ja selle asemel, et ma vastan, ma pööran pilgu endasse ja vaatan nii, miks ma tahan reageerida siinkohal. Mis see hetkel on, mis paneks mind reageerima sellele asjale? Miks ma trigerdusin? Ja läbi selle ma hakkan siis endasse vaatama, kus ma siis avastangi, et näiteks enesekindlus on nõrk, enesehinnang, et mu saingi nagu enesekindlus, enesehinnang sai pihta sellega, mille tõttu ma tundsin nagu valu ja siis ma tahtsin reageerida. Ehk siis ma hakkan tegelema hoopis sellega, et tõsta oma enesehinnangut, enesekindlust ja tunnetada siis seda, et või nagu siis iseenda sees lahendada ära see teema. Sest tegelikkuses ma ju tean, et see, mida ma täna jagan, on väga oluline ja see jõuab inimesteni, kellel on vaja seda kuulda või nagu teada, kuulda, et see ei ole juhus, et sa siin oled ja et sa oled nii kaua kuulanud mind. Aga ja siis ma pöörangi endasse, tegelen sellega ja ma lahendan ära, ma tervendan selle valupunkti ära, kus see siis enesehinnang on kahjustada kunagi saanud. Ja peale seda mul ei ole probleemi
Ja ma mõistangi seda, et see inimene, kes selle kommentaari kirjutas enda valupunkti pealt. Et kõik, mis meie elus toimub, tegelikkuses näitab meile, mis meie sees toimub. Meie välismaailm on puhtalt meie sisemaailma peegeldus. Meile näidatakse õbekandikul tegelikult ette erinevate olukordade, situatsioonide või siis kas või see video jõudis sinuni, on ju. Et läbi selle näidataksegi sulle, et näe, palun vaata seda, tegele selle probleemiga, mis sul sees on. Et sa saaksid liikuda lähemale sellele, mida sa päriselt siin elus tahad ja avastada iseennast rohkem, elada rohkem armastuse energias. Ehk siis sa oledki õnnelikum ja rõõmsam. Ja vallutad siis neid tervet taevast, sest sa suudad järjest rohkem lennata kõrgemal ilma, et need kõik valupunktid ja kõik muu sind siis tagasi hoiaks. Sest kõik, mis on meil, need valupunktid, traumad, varjuküljed, emotsioonid, välja elamata emotsioonid, siis negatiivsed. Kõik need on meie jaoks ankrud, mis hoiavad meid ühes kohas kinni. Hoiavad meid ühes kohas kinni ja tirivad järjest allapoole ja allapoole. Mida rohkem me hakkame endasse vaatama, nendega tegelema, seda kergemaks ja lihtsamaks meie enda elu muutub, sest me järjest laseme need ankrud lahti. Vabastame need ja need ei hoia meid enam tagasi. Oli väga vahva. Loodan, et kohtume varsti jälle. Olge tublid ja tšau!